Peloman, Jurit, Peloman. Oh, ndeqman umbe-umbe wah. 58 wah, nah. Bareng udah 1000 masuk bareng. Hah? Mudahan cukup ini. Araq 3 giga. 3 giga araq 2 jam mentahne. Halo, beli, halo. Hah? Ini Telkomsel. Bareng paraq aku dari bau. Akal paraq, paraq ku keradat-keradat tidak nih. Paraq ku keradat-keradat. Eh, paraq ku keradat-keradat. Yang pokok mudahan. Leon beli, kubur kono lancar, terus, terus nanti inget beli Telkomsel ini. Oh, anu, XL. Yang pokok. Jangan meleh, saya tadi ini berdua ya. Yo, lueq-lueq mau ndeq anu je. Ya, paku parah paku, bro. Astaga, untung ku siang, bro, 10 iyu, araq 2 giga setengah ne. Wah, ne tu Telkom XL ndeq begadu jarine kan ne. Ndeq begadu XL ku. Aku nonton bareng. Oke. Ya, bawa aku nyoba, ah. Bilang ku nganjeng sebenarnya ke halur. Nih, Peloman, Jurit, Pringgesele, Lombok Timur. Dusun Peloman, Desa Jurit, Kecamatan Pringgesele, Kabupaten Lombok Timur. Masih, Nadia? Masih? Oh. Jadi nemu real kan. Pernikahan, pernikahan, pernikahan. Lueq madeku ndeq mau jeman lueq pawai bagi due pengiring jeman ni Nadia. Lueq milu pawai ndak jeman ni. Masa? Oh, kena ke. Nang kepala desa ni jarak mati. Ye, manjuran jemaah. Halo, halo, halo juga, halo. Tunggu ya, tontonin terus ya, tongkrongin. Ini para penarinya duanya lagi di ke belakang, udah mulai, udah berapa gending tadi, udah berapa lagu. Tetap tongkrongin ya, teman-teman. Sabar. Enggak, enggak, enggak setiap malam. Kalau ada orang yang menikah doang, kalau ada orang menikah dan sama sunatan. Tapi paling sering, paling sering, paling sering kalau ada acara pernikahan doang. Kalau ada aja acara kayak begini. Kadang-kadang ada yang khitanan, sunatan juga. Namanya gendang beleq, musik tradisional suku Sasak asli. Namanya gendang beleq. Nama tariannya bejanggeran atau ini. Tunggu ya, tunggu, tunggu. Tetap tongkrongin teman-teman, tunggu. Nggak usah beralih. Nah, ini dia. Ini nih. Ini penarinya nih. Dia tadi ke belakang sebentar. Dia tadi ke belakang sebentar. Tuh kan cantik-cantik ini. Namanya Sumarni dan Nun, Mahnun. Nih, nih. Pokoknya hiburan lah. Hiburan rakyat, hiburan masyarakat Lombok pada zaman dahulu. Gendang beleq ini adalah musik untuk zaman kerajaan lah. Zaman kerajaan ini, zaman kerajaan dulu. Untuk menghibur masyarakat, prajurit, raja-raja, ya ada gendang beleqnya. Kalau sejarahnya yang anu sih saya kurang tahu. Kalau acara beginiannya itu acara untuk menghibur para raja dan prajurit yang sebelum berperang atau habis perang mungkin di dalam keraton kerajaannya. Ya, nama grup musiknya sama tarian-tariannya, penarinya, janggernya. Rame, rame banget. Kebetulan jangger sama penarinya lagi ke toilet sebentar. Udah mulai dari tadi nih. Ada udah dua tiga kali gending, dua tiga kali menari. Udah dua tiga kali menari. Tetap tongkrongin teman-teman. Ko, halo, turun mantul. 85 murus atak. Telkomsel. Telkomsel kencang. Tetap tongkrongin ya teman-teman. Para penarinya atau janggernya pergi ke toilet sebentar, dia kebelet katanya. Oh, dia perbaiki ikat pinggangnya, sabuknya. Bukan ke toilet tapi ngikat, dia perbaiki ikat pinggangnya atau sabuknya. Kirain dia kebelet ke mau toilet, ke pipis. Ida jarinan tukang ngumpul awak. Tetap aktif postingan. Hebat, tetap aktif dia. Ah, sulu-sulu leq gunung tau dah itu. Pak, piran dah jauh gunung nah? Awang kan sulu-sulu leq gunung leq posting. Hebat. Acara ini acara namanya, acaranya bejanggeran namanya, tarian hiburan malam, acara menari. Nama grup musiknya Gendang Beleq, nama penarinya Jangger. Acara hiburan malam di acara pernikahan, pernikahan. Acara pernikahan. Besok pesta pernikahannya. Di Lombok, di Lombok, Lombok Timur kebetulan nih, Lombok. Oh, lima. Tunggu ya teman-teman, jangan beralih dulu. Ini kebetulan para penarinya yang dua itu dia lagi perbaiki ikat pinggangnya alias sabuknya ya. Selendang lah ya, alias selendangnya kayaknya. Sebelum, kadang-kadang malam ini malam pesta pernikahannya lah. Besok paginya kadang-kadang ijab kabul, akad nikahnya. Pagi kadang-kadang akad nikahnya. Ini adalah malam pesta pernikahannya, malamnya besok paginya ijab kabul atau akad nikah. Kadang-kadang kemarin sih, satu hari sebelumnya udah ijab kabul, udah akad nikah. Tapi keseringan sekarang malam pesta pernikahannya, besok paginya akad nikahnya. Terus sorenya acara nyongkolan namanya, nyongkolan. Iya, sebelum pernikahan. Sebelum pernikahan. Turun aku ayo nong antu nih. Lupa Samsul tuh ngisi, anu ya. Mbe, telepon. Samsul balik, po. Awang kaya telepon ke yo. Ini yang ngisi ya, kartu ini kan, hotspot kan dengan ini. Si mbene, Telkomsel. Ndene anu masukku, ne araq anu, ne aku ndeq mele, ne kan araq kuotane ne XL-ku. Mun XL araq. Awak terus ne Telkomselku ye, ye karek cukup untuk 2 jam setengah ne. Bare bue, bare. Ma telepon ne. Nah, kayak ma telepon ne. Suruh ngisi jok Telkomsel nih. Nah, ma. Sinyal Telkomsel tadi ya. Kalau luwe. Nih, ma telepon nih. Nah, kelawan orang disuruh ngisi ada barang dibayar. Ini disuruh ngisi ke nomor ini. Dene le Telkomsel ini atau XL? Telkomsel nih. Ujung di kengapal aku anu tanah. Tanah kon. Ini tanah kon, ini. Nomor me bener. Ndaraq Telkomsel men di, ndaraq astaga ye tetu. Ndaraq Telkomsel tetu. Kancung nang sepak eno ni mulai. Samsung kancung. Sempat dia pino bae. Ini nomor. 5 giga wah. 20. 5 giga. Mudahan ngangkat. Yo, tante. Yo, kante yo. Neno nganti lu araq, turun aku 77 mante. Kane mana? Oh, iya. Makanya. Hai, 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 yang dari jauh langsung masuk. Mas Andi, selamat bergabung, Mas Andi. Ayo, selamat menonton, selamat bergabung, Mas Andi. Maaf baru ditegur nih. Terima kasih Seputar Gaming ya, terima kasih. Ini saya lagi ngomong tadi, Mas Andi, maaf. Ntar dulu ya. Entu ngeraos, entu ngeraos. Aku nih ayar ngono, badaq. Terus kane? Pada itu ini nomorku lagi no. Oh iya, maka itu ngeraos kan itu sampu masalah anu nih, po aku ke bayar atau entu ngono masukku. Iya wah. Tuh dak aku udah kejemah wah aku. No tayak aku 100. Ulo sampai 1000 kadang-kadang yo. Udah mulai 1000 ah. Dan kan wah lumayan terkenal YouTube ini aja. Mun bejanggeran aku. Bare 500 so jari mentok kadang-kadang 1000. Tuh, di wah. Wah, so doa, wah, sekali dua kali araq wah sempat. Amsul, kiriman anu, isi ante si Telkomsel kali 20 ane. Aku lueq batur mele hotspotan nih Telkomsel soalnya lueq mele. Mek kirimang nomornya si Aji 20 si 5 giga nih. Oke, makasih Amsul, maaf ganggu, maaf ngerepotin. Karena Telkomsel ini. Oh, ini nih. Nih wah nih bau nih. Oh, mah parangku. Tetringan tene kane. Oh, ilah astaga manjuran. Oh, ilah ndeq kuing man nyetinge mudahan dua atau telu ini. Kane ku sugul jetelang se anuku. Ndeq bau manjuran. Kane aku sok wah. Sok wah. Kadian ku tanpa batas ku kadu beru hotspot ne kan bau tanpa batas. Bau ya. Dah kena ratusan, dah kena. Tergantung kuotanya kuat lagu mandi. Aku bau sekitar lima enam, iya terbaik. Ha, iya. Baru jende pas nelpon nu. Telkom, ne kane mun teme 5 giga bisa kuat ne be. Soalnya aku 3 giga anu kadungku 2 jam setengah. Hah? Ndo dah kena lima, dah kena kecil-kecil telu empat wah. Ne no, si ane tuh ane rekan rekan. Kita dulu. Mudahan baru ane no wateme. Mudahan bau ayar no teme. Apa ke ne Arizona 1988. A beleq julu Galaxy. Wah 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 yo. Wah kan lah Nadia ngadu langan one. Alur ah. Kan ono waktu apa? SA Galaxy terus anti julu. Kan iyo SA Galaxy. Peloman jurit, peloman jurit. Kan oke. Tulis aku kelalahan aku bareh. A ne huruf beleq julu Arizona, A doang huruf beleq. R I Arizona no Z kaduna. Bu gitu. Terus 1988. Sambung langsung ah. Bu kita julu ne kentane. Oh, kena ke julu ni bu ndeq bung kita ah. A ne huruf Arizona apa coba sambung. Nah, oke. Penarinya masih anu Mas Andi. Masih perbaiki selendangnya kayaknya ikat pinggangnya atau sabuknya. Udah mulai dari tadi nih, udah ada tiga lagu, katanya tiga gending. Udah dia udah nari tiga kali udah. Tapi penarinya dua-duanya dia lagi perbaiki ikat pinggangnya, sapu, sapu. Iya. Ini aja si Imah doang tuh. Tunggu ya Mas Andi ya, tunggu. Dia lagi ke belakang sebentar, lagi perbaiki pakaiannya. Dia kayaknya agak longgar tadi dikit. Pas dia nari tiga kali tadi agak longgar pakaiannya, jadinya dia lagi perbaiki ke belakang. Nih dia nih. Nah, udah nih dia. Bukan Mas Andi, bukan, bukan sakit perut. Dia kedodoran, nah itu nih. Dia tuh ikat yang kuningnya ini nah, tuh selendang kayak selendang ikat pinggangnya nih. Dia anu tadi, dia lepas tadi, dia copot. Bukan ke toilet, bukan. Siap Mas Andi. Tetep ngepost. Aku minimal 5.000, itu ada 2.000 dari mana? Kalau mita orang keliling, oh, kan harus 5.000. Mbe aran tembayar jemaah atau aku biang ngeno mbe. Kane iya ngebiang. Oke. Oke, kena. Lancar kan ya. Jurit, jurit, peloman jurit. Lombok Timur, Lombok Timur. Pernikahan, pernikahan, pernikahan. Ya, tetap disawer, disawer. Tobengan, Tobengan, Jurit, Peloman. Iya, cantik. Iya, Mas Andi. Kane tesuruh. Mas Andi lagi ngapain, Mas Andi? Agak berisik di sini. Mas Andi lagi ngapain, Mas Andi? Mas Andi. Berisik di sini. Sawer, Mas Andi, sawer, Mas Andi, sawer. Ayo ajak teman-temannya, Mas Andi. Lancar Telkomsel kan? Apalagi Nadia no lancar ya, hotspotan dah. Live kami. Oh, lagi main sama kopi. Udah makan belum? Udah makan. Iya, kurang sinyal di sini, kurang sinyal. Tempatnya kebun, tempatnya kebun, kebun. Semua pada ngeluh di sini ndak ada sinyal. Konten kreator, konten kreator pada ngeluh. Sinyal agak kurang di sini. Lokasinya kebun, kebun. Kane disuruh kemanten. Hai, hai. Selamat ngopi. Selamat ngopi, Mas Andi, selamat ngopi. Hai, Honor Seven Has. 500 ini kan. Halo Mas Andi, Mas Andi. Gimana bunga-bunganya? Masih banyakkah bunganya? Banyak yang terjual? Banyak duit, Mas Andi, banyak duit, banyak duit. Duh, ndeq. Masuk ini araq batur. Setelah ini lekaq dolarnya setelah acara ini. Ya, live nih YouTube, donde beda. Setelah ne selesai acara ini, setelah ketutup live nih, ampun ne tracking kayak pian. Mun araq mantu malik. Mun live nih kan aku kan adiknya sing kesehat sinyal te akun te tetep live. Makin dikenal kan. Tuh beda. Langsung wah, langsung tinggal cairan jari kepeng entah bentuk apa gift kan. Tergantung gift. Mbe? Kak Mera, Kak Ahyar, Kak Nadia, Kak Cupeng, Kak Pia, Kak Rika. Kan ini ada kamera, Kak. Oh, alhamdulillah Mas Andi. Selamat menonton ya Mas Andi. Nih Samsul aja. Samsul ante, Samsul. Teteh, Bapak Datuk. Tidak lah. Bapak Datuk langsung. Betul. Gimana, gimana lokasinya Mas Andi nanti? Coba cari-cari lokasi kalau di Lombok nanti kita kalau bisa dijual ke Lombok. Coba lihat-lihat situasi, lokasi strategis nggak di mana, mungkin yang cocoknya di Mataram, mungkin jual bunga-bunga kalau di Mataram kayaknya. Di ibu kotanya Nusa Tenggara Barat. Di Mataram kayaknya cocok jual bunga, Mas Andi. Aku lihat terus ini. Peloman Jurit, Peloman Jurit. Peloman Jurit Pringgesele. Peloman Jurit, Peloman Jurit. Peloman Jurit Pringgesele. Oh, mau beli dari Lombok, Mas Andi? Kirain mau jualan di Lombok. Ya, Jurit, pokoknya Jurit. Desa Jurit. Dusun Peloman, desa. Nyangkut sinyal. Mereka mau beli paket. Real doang. Ayo pesen apa sih? Halo, halo, sebentar lo, yo. Kantene ne bau sugul layapku je molah ku bau lima, bau enam, bau 10, bau terbatas, deq bani. Awak kan deq bani nyugulangan, deq ku naoq sang telu mah, deq ku ne. Ya, pokok anu, untung ku beli Telkom. Mikir aku langan bale, wah. Madi ku peloman Telkomsel, wah, aku ne. Siq ku mikir. Mula ndeq ku ngisi Telkomsel, XL doang isiku. 5 giga, 5 giga. Barang ide anu bayarne. Menelpon mah. Samsul ne. Samsul leq Jurit. Hah? Ne, Mek. Ne ngenen tan. Ide wah ngeraos, terus ne tuku titip kepane sekalian, sekalian anu, ya, reng no. Go ide adene par. Aw, angka yo. Laun parana aku dengan wah lueq. Kane dengan gengkum bae. Hah? Dia kedengar kok kata nelpon lagi. Ini lesi yang pulsa terus mana kan itu. Yo, masa ndeq araq ini peloman. Nutup lah dia. Debut, masa XL telepon. Doang, araq, anu lagi XL coba mending. Oh, iya, untung aku ne, ku ngisi araq dua sisa ni. Mama, aku nutup ngeraos, halo. Tono tuh ngeraos. Tono Melayu ane. Ya, Samsul. Ne nomorne. Ah. SIM sekeq, wah, langsung nih. Oh iya, ne leq daye tebalene. Kecamatan Pringgasela aja. Ne leq dusun, ne dusun Peloman, Desa Jurit. Imah. Mas Andi, Mas Andi, itu Imah. Nih Imah tuh. Tuh, Imah. Si Imah. Si Imah Mas Andi nih. Imah itu Mas Andi, Imah. Si Imah. Dia ke sini nonton, dia ikut, dia ke sini nonton. Gendang Beleq Dasan Bak, Timbenuh, Gerbangsa. Gendang Beleq Timbenuh, GBR, Gerbangsa. Iya, iya, Mas Andi, cantik, cantik. Mau saya sepilin lagi. Mau saya sepilin Imahnya lagi. Ini juga cantik, Mbak Nun. Mbak Nun juga cantik banget nih. Kayak Nabila JKT48. Ntar kalau dia, ntar kita tanya Mas Andi dulu, kita tanya dia ya. Ntar kita tanya dia mau nggak. Jangger, Jangger Nun kance Sumarni, Mama Anissa nih, Jangger Mama Anissa alias Nun dan Sumarni. Oke, Mas Andi, siap. Kurang sinyal di sini, kurang sinyal. Karena tempatnya agak pelosok desa, agak di tempatnya agak kebun-kebunan. Maaf kalau gambarnya agak pecah-pecah, buram, karena kurang sinyal di sini. Kurang sinyal. Pedesaan, pedesaan, kebun, kebun. Baru sinyal lekanya kanak-kanak. Jurit, Dusun Peloman. Dusun Peloman, Desa Jurit, Desa Jurit, Peringgisele. Sinyal. Oh, salah gerak. Salah kerenjekan, salah injak nih. Astaga. 70 lebih. Dengan ente ngerise anu deh, berkenan rokok atau ngerise ini. Salah kerenjekan. Ya, mirip-mirip. Namanya tari jangger, bejanggeran. Mirip, ya, mirip sepintas, mirip Bali tapi beda. Sepintas mirip Bali tapi beda. Mana teman-temannya Mas Andi, Mas Andi, Mas Andi? Selamat bergabung, Mentos, Mentos. Semoga terhibur, selamat menonton ya. Lombok Timur, Lombok Timur, Lombok Timur. Siap, Mentos, siap. Terima kasih. Terima kasih sebelumnya, siap. Ayo, Hafiz ke sini, Hafiz, Hafiz. Mari mampir. Mari datang, Hafiz. Silakan disupport channel ini, Mentos. Terima kasih ya. Oke, salam dari Lombok Timur ya. Salam dari anak Lombok. Matur suwun. WWW, WW, WWW. Siap, siap Mas Andi, terima kasih. Matur suwun Mas Andi, siap, siap. Tarian Sasak, tarian tradisional Sasak Lombok, tarian Jangger namanya nih. Tarian tradisional suku Sasak Lombok. Nama acaranya Bejanggeran, tarian Jangger. Tetap nyawer nanti itu duitnya. Tetap disawer, tetap disawer. Tetap disawer, tetap disawer. Tuh kan lagi pegang duit di tangannya tuh. Tangan yang cowok yang dua tuh kan dia pegang duit. Cowok yang cowok-cowok. Ya, siap, siap. Tetap disawer, tetap tuh duitnya banyak banget di tangan-tangan mereka. Ya, ya. Kasihan, suaranya sedih ya. Tapi udah terbiasa, udah terbiasa. Ndeq den jauq, ndeq den jauq anakne. Jeraq sang sai to netitip anakne. Ya, mau disepilin Bang Sandi? Mau disepilin imah Mas Sandi? Saya sepilin ya kalau mau nih. Tapi terhalang sama ada orang tuh, terhalang dia. Iya, emang cantik dia pakai hijab, Mas Sandi. Tuh dia. Tuh, tuh, tuh. Nih udah nih, nih saya Iya, benar. Terima kasih ya, semoga terhibur, Mentos. Emang gending musiknya bagus banget ini, menyayat hati, menyentuh. Suara sulingannya memang menyentuh, menyayat hati. Terima kasih ya, semoga terhibur, Mentos. Lombok Timur, Lombok Timur, Lombok Timur. Oh, bagus lah. Oh, gitu ya. Oke, siap, Murtini, siap. Selamat bergabung, Murtini. Selamat bergabung, selamat menonton, semoga terhibur ya, Murtini. Oh, bebalu, bebalu. Dua-duanya benar, dua-duanya bebalu. Dua-duanya janda, dua-duanya. Ah, itu Mas Sandi. Benar. Ini teman saya, teman saya Mas Sandi Alpina, saudara saya. Dia itu calon istrinya dari Lombok. Semangat, tetap semangat Mas Sandi, tetap semangat mencari jodohnya di Lombok. Ya, mirip, mirip, mirip. Mirip, Mentos, mirip. Oke, siap. Yang baru bergabung, saya ucapkan selamat bergabung ya. Terima kasih, semoga terhibur, selamat menonton ya. Ini udah 48 menit kita live. Kita ikuti sampai selesai ya, tongkrongin terus ya. Ayo Mas Sandi, tetap semangat Mas Sandi. Mas Sandi Alpina, teman saya, saudara saya dari Jawa. Tetap semangat Mas Sandi, ajak teman-temannya. Semoga terhibur malam ini Mas Sandi dan teman-teman ya. Terima kasih Mentos, terima kasih. Sama-sama ya. Semoga sehat selalu, tetap semangat, sukses, jaya terus ya untuk teman-teman semuanya. Saya ucapkan semoga tetap semangat, sehat selalu, sukses, jaya di kemudian harinya sampai. Tuh Mas Andi tuh ditanyain tuh. Ditanyain sama Murtini Robi HA, HA. Tuh Mas Andi ditanyain sama Murtini Robi HA. Ya, ya. Itu sudah ceglek ini. Ya, ceglek banget ini. Ya. Dua ada nongol dia ceglek ini. Terima kasih Mentos ya. Tuh Mas Andi ada pertanyaan tuh yang paling terbaru tuh. Tolong dijawab Mas Andi, tuh ada pertanyaan dari teman-teman. Sekalian jawab pertanyaan teman-teman Mas Andi ya. Terima kasih, matur suwun sanget Mas Andi. Tetap semangat Mas Andi, tetap pantau terus. Gemoy penarinya, gemoy, gemoy. Janda dua-duanya janda. Penarinya dua-duanya janda. Anu, Dusun Peloman, Desa Jurit. Dusun Peloman, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela. Tahu aja Mas Andi, tahu aja. Bener, bener. Bener Mentos, saya nggak bohong. Bener. Ini juga janda satu. Ini juga satu nih. Ini juga janda satu nih. Yang pegang duit temennya Janggir juga ini, penari juga nih. Ini janda juga nih yang ini. Dia juga profesinya penari juga Janggir, tapi ke sini nonton temennya juga nih, janda juga nih. Namanya Soimah. Ini juga janda, namanya Soimah. Dia datang untuk nonton temennya. Dia pegang duit. Oh, ini juga, ini calonnya Mas Andi nih. Ini calonnya Mas Andi. Ini calonnya Mas Andi nih. Dia sebagai penari juga Janggir. Dia ke sini datang untuk nonton temennya. Tetap semangat Mentos cari janda. Mentos tetap semangat cari jandanya. Terima kasih Murtini atas doanya. Sama-sama tetap semangat juga ya. Terima kasih Mentos, terima kasih Mentos. Di. Nah, tuh apa kata Murtini tuh? Tuh Mentos apa bilang Murtini tuh? Nanti pokoknya disalam, nanti disalamin. Tuh, tuh. Nih lihat tuh jandanya tuh. Tuh. Tuh, tuh. Nih kedua-duanya. Tiga-tiganya janda nih, sama-sama penari nah atau jangger. dia tuh, Murtini aja janda tuh. Ayo Mentos ke Lombok, ayo. Kapan ke Lombok, Mentos? Ajak teman-temannya, keluarganya. Liburan ke Lombok. Ayo, Bang, teman-teman saya, Mentos, Murtini, ayo. Ayo, kapan ke Lombok, Mentos? Tuh nih. Ketiga perempuan ini ada penari atau jangger. Dia tiga-tiganya janda ini, ada yang anaknya satu, ada yang anaknya dua, ada yang anaknya satu. Tiga-tiganya profesinya sebagai penari atau jangger di musik grup Gendang Beleq. Namanya ini Soimah, Mahnun, sama Sumarni. Namanya Soimah, Mahnun, dan Sumarni. Ketiga-tiganya penari atau jangger Gendang Beleq. Yang satu, yang Soimah atau Imahnya, dia datang sini nonton temennya sebagai untuk pegang duit lah, untuk ntar ngitung-ngitungin kalau ada yang nukerin uang-uang kecil. Iya, dia punya. Tuh, ada pertanyaan tuh, Bang Sandi. Mas Sandi, Mas Sandi, ya, ada pertanyaan tuh, tolong dijawab. Dia punya, mereka bertiga pokoknya punya anak lah. Ketiga-tiganya punya anak. Tuh, tolong dijawab, Mas Sandi. Tapi mudah-mudahan nggak, di sini sinyalnya kurang bagus di sini karena lokasinya di agak pelosok, terus agak kebun, banyak pohonan. Jadinya kalau ntar kalau gambarnya agak-agak pecah, burem, soalnya sinyalnya kurang, soalnya konten kreator, banyak konten kreator di sini pada ngeluh. Mereka yang pada live di media sosial sinyalnya kurang. Soalnya lokasinya di sini agak pelosok dikit sih. Biasa kita tinggal di desa kan masih banyak pepohonan, banyak tanaman. Yang kencang di sini, yang kencang di sini Telkomsel. Ntar maaf ya kalau ntar gambar-gambarnya pecah, burem ya. Ya benar. Yang paling sering acara pesta pernikahan yang malamnya, besoknya akad nikah, terus acara sorenya nyongkolan. Tapi ada sih orang kadang-kadang nyewa grup musik ini dan tariannya yang untuk acara malam ini kalau ada acara khitanan, sunatan. Tapi paling sering itu acara pernikahan. Berarti kalau malam ini malam pesta pernikahannya, ada sih, ada tamu-tamunya makan. Terus besok pagi untuk akad nikahnya besok pagi. 500, baru paling tinggi 1000. Nah, karena keseringan, wah, keseringan untuk live nih. Aku live doang tuh udah bagus aku tuh. Aku paling kencang ada 100. Oh, masa? YouTube. Jarang-jarang. Paling bagus mun live, mun aku mun bejanggeran aku. Mun YouTube tuh se-Lombok lah, se-NTT, se-Lombok. Setelah ini nah, tereken dolar. Aku kan adiknya tetap sehat akun tuh. Tuh, boleh kan tuh. Masa apa ini? Ya kan ende aku sama kena si tangan pertama. Kayaknya. Tuh Supandi tuh dijawab sama Supandi. Tuh apa bilang temen yang dari Lombok tuh, Supandi yang ngomong tuh, Mas Sandi. Tolong dibantu, tolong dijawab juga ya, abang saya nih Pak Supandi kemarin ketemu di acara presian. Pemakaian terbatas. Orang 1 MB, 1 giga, pemakaian apa mati. Nggak apa-apa, Mentos. Saya yang penting live ya, yang penting teman-teman dari Lombok atau di luar Lombok, yang penting bisa nonton, terhibur, entah dapat like atau nggak like, entah disupport atau nggak disupport. Yang penting teman-teman bisa nonton, terhibur. Masalah rezeki itu ntar mungkin yang Tuhan Allah yang ngatur ya. Yang penting kita live lah biar akun saya tetap sehat. Teman-teman bisa nonton, terhibur di yang untuk masyarakat Lombok. Yang nonton sama di luar Lombok juga ya. Masa makanya si tangan pertama. Yadi, selamat bergabung Yadi. Salam kenal dari saya anak Lombok Timur. Aku tahu angka kan. Terima kasih Murtini. Terima kasih udah terhibur ya. Tadi baju merah. Coba saya zoom ya. Mudah-mudahan nggak blur atau pecah gambar, soalnya sinyalnya agak kurang di sini. Ntar saya coba-coba zoom dikit-dikit ya. Ya, saya coba zoom Mas Andi. Saya coba zoom Mas Andi dan teman-teman. Nanti kalau pecah gambarnya nanti, soalnya sinyalnya kurang di sini. Terima kasih Mentos. Ini dua juga nih janggernya. Ini juga satu nih. Tapi dia sekedar dia nonton doang nih. Ini namanya Soimah. Dia datang nonton untuk pegang duit doang. Oh, bagus ya. Soalnya banyak teman-teman yang ngeluh tadi sinyal kurang di sini. Maklumlah kok lokasi kita di pedesaan. Tapi di beberapa tempat sih, nggak semua lokasi di Lombok atau di Lombok Timur, di beberapa desa sih. Kalau yang agak di bawah-bawah Gunung Rinjani dia baru tuh. Maklum kita di bawah Gunung Rinjani. Terima kasih. Terima kasih Mentos, terima kasih. Solah balen Tengkong. Dondeq wah. Aku madeku sang telu. Kante ke. Duh, madeku sang dua telu pun. Ngene wah salah jarinya kayak mulanya kurang persiapan. Aku udah takut aku ne. Deku badi pulang ini kan. Di depan mele nih. Telepon Samsul ke sekali mau. Aku penggunaan ini loh, Hah? Penggunaan hotspot. Madeku bisa. Walau masa males. Terus sambung males bau. Ada lebihan dengan perasaku dua mudik telu dengan. Ndeq masukku telu orang, tiga orang. Oh. Oh. Bubar kalau acara, kalau hujan. Tapi kebetulan di Lombok ini lagi musim panas. Musim panas sama musim dingin. Kebetulan di Lombok, khususnya di Lombok Timur, lagi musim panas sama musim dingin. Pagi siang harinya panas banget. Sekarang nih malam ini dingin banget. Lagi musim panas dan musim dingin. Tuh. Tuh, tolong Mas Sandinya dijawab teman-teman tuh. Kalau hujan bagus baju merah bungkus. Tuh baju merah no. Tuh baju merah, baju merah. Nggak usah takut, Mas Andi, nggak usah takut. Tuh, bener Murtini ya, bener. Tuh, dijawab tuh, Mas Andi. Dijawab sama Murtini tuh. Cemburu Mentos. Ah. Biasa mulai gitu. Kerja aku nyanyi doang nih, bilang kelem tumben deh. Dua kelem deh, ku lalu nih. Kelem ini ke Jemalai soalnya kemah di cuma. Tuh, apa bilang Murtini tuh Mentos? Tuh. Ya, Lombok Tengah ya. Oh, saweran berhamburan. Ya, dia nonton sendiri. Ayo. Terus, coba lanjut. Bagian. Ayo nanti, nanti. Tatama, Tatama, selamat bergabung. Terima kasih. Nanti kita kolaborasi ya. Salam toleransi, salam toleransi, salam lestari. Salam toleransi, salam lestari. Matur suksma, matur suksma. Matur tampi asih. Tuh dijawab Mas Andi, jawab. Ada pertanyaan tuh Mas Andi. Nah, terima kasih Mas Andi. Bejanggeran, nama penarinya Jangger, acara bejanggeran atau Jangger. Tarian tradisional Sasak Lombok, Jangger atau bejanggeran. Serius sama kamu. Dia di live. Wah, live. Kan di 2 minggu bejango. Kamu abot tuh. Jemaq, jemaq aja. Oke. Dia ya langan lekakan ini. Tak ini mah. Ini mah. Ah, melek pengerokok. Main, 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 main. Oh, maaf ya. Slow. Eh, main. Jogja. Sambil jawab, Bang. Oh, nggak tahu aku. Oh, oh. Jawab dong. Harus menang masih gini. Segera mentayang penontonnya. Hah? Segera mentayang. Kurang masih ini mulai 1.500 kalau gini. Oh. Biar araq dengan dia buka HP, wah. Iya, sih. Biar dengan dia buka HP. Siapa ini, Pak? Jawab langsung itu. siap, siap, Bang, siap, siap. Semoga terhibur, semoga terhibur. Ini budaya Lombok, budaya Lombok ini, Bang. Nah. Tradisi Lombok, tradisi Lombok, bejanggeran. Tuh, penuh uangnya, penuh, penuh. Dapat uang segeplok. Masih semangat jam segini. Semoga penonton terhibur nih. Salam balik Bang Sandi, salam balik dari Lombok. Imahnya itu di belakang, di belakang dia. Nah, ini sayurnya nih. Yang nanya Imah di belakang, Imah di belakang. Pacarnya mana, Bang? Pacarnya yang mana ini? Yang mana pacarnya? Yang ini kah? Atau yang di belakang tuh? Itu pacar yang mana? Tali BH-nya terselip. Mentos pilih baju merah. Tuh, lanjut yuk. Hah? Lanjut dah, no? Darah, so. Oke. Oke, terima kasih. Satu. Oh, tidak. Iya, lueq, lueq ndeq jauh HP nih. Oh, iya sih. Istirahat mungkin, terus ndeq pegang HP. Kan ada tuh pamitan, anu. Hai CCTV Cilongo Ece. Ya, Mentos, terima kasih Mentos ya. Baju merah gemoy. Woi, wah nih. Langan one, wah. Mule, yo, sampai munah 500 screenshot tuh dengan. Munah 1000, terus iye malik anu itu, malik ke pantu. Ya, dia istirahat minum dulu, Mentos. Soalnya udah lumayan dia nari-nari, joget-joget dari tadi udah 1 jam 14 menit nih. Itu ketiga-tiganya janda nih. Ketiga-tiganya janda nih. Soimah, Mahnun, sama Sumarni. Ya, bener, bener. Calon ustazah. Kalau Sumarni dia profesinya memang menari, jadi jangger atau penari. Kalau dia maghrib, dia ngajar anak-anak ngaji di rumahnya. Dia jadi guru ngaji di rumahnya. Dia banyak anak buahnya, santri-santrinya banyak di rumahnya. Kalau yang Sumarni yang baju coklat. Nanti dengan doang di mic di. Oh, anu no, wireless no. Maka iya, do aku ke memang. Ndeq lah bisik-bisik, bisik-bisik. Iya, anu harus misalnya komplit total anu, peralatan tuh untuk ngonten kan. Sempat aku bedoe lengkap. Ini Rodi tuh kembali, Rodi Bolan tuh. Untuk si jok HP lain, si aku lain. Ini aku besede wah. Wah, pira tahun ku ngadue, cokangku tene wireless receiver-ne. Nyele kan marah si kadu-kadu sempat viral kadu-kadu dengan si ngeplok-plokne. Plok-plokne. Oh, biante kadang-kadang tapi biante dengan ngeraos kan. Pokoknya nyele yo tene terus jepit ngono. Stabil sudah. Oh, seolah. Pas te ngonten endah masukku miaq video biasa. Iya endah nanteng anu. Oh ya, ini soalnya banyak temen nih di belakang layar nih. Jadi kita ngomong pakai bahasa Sasak, bahasa Lombok. Maaf ya. Ini tapi yang penting kita lihat tuh. Terima kasih. Maaf nanti kalau ada blur-blurnya kan sinyalnya agak kurang dikit. Mas Andi tetap semangat Mas Andi ya. Sambil ngopi Mas Andi, mana mama, ibu? Coba. Tuh, Soimah, Mbak Imahnya pakai kacamata. Terus, ah, ilah mantap, foto, eh. Foto, foto, foto. Foto, foto. Viral, viral, viralin. Ayo. Tunanetra, pelita, pelita. Mbe HP-ne foto ya? Ndaraq. Ayo viralkan, ayo viralkan. Dia pakai kacamata nih. Mbak Mahnun alias Mbak Nur dia tumben pakai, aduh, dibuka kacamatanya. Lagi-lagi biar diviral ini. Ayo, ayo, satu, dua, tiga. Aduh, nggak pakai kacamata. Oh. Ayo. Ayo, satu, pakai kacamata. Please dong, please. Mama Anissa pakai kacamata. Pakai kacamatanya lagi. Sandalku ke dia, Mek, dia. Tuh, ditanyain tuh, Mas Andi ditanyain sama Mentos tuh. Tuh dia, Mbak Soimah tuh pakai kacamata dia. Dia pakai kacamata. Mbak Soimah, Mbak Imah. Ibu. Tuh liatin aja. Tuh yang pakai kerudung tuh. Tuh dijawabin. Tuh. Mantap, Mentos. Anggap kalian punya live sendiri lah. Mbak Murtini, Mas Sandi, Mentos. Anggap kalian yang punya live sendiri. Jiwa muda, jiwa muda. Tapi sampai ngalang juga. Oke, oke, siap. Ya. Wah, lele, wah. Susah jawab. Masih rokok deh? Oh. Sang sili ni kemalu live anu ni. Inget deh, kalau bener kan tahu deh, uli atau ndeq? Hah? Atau pas suku kan dia dengan live, kalau bener kan inget deh. Suku aneh sih, pas nih. Aneh suwe-suwe stop YouTube sih, aneh. Tapi kalau bener sekolah timur apa? Tahu deh, angkat dah, atau ndeq? Awak angkat parah itu dulu, angkat biasa kan, giliran demi dulu. Sila. Tetap semangat, Mas Andi. Weh, udah kata belum ditanggung kan? Karena dia ini, oh, anak muridku lain kan udah uliq. Ini kebalik ini lalu. Beta kesulitan. Ala anak muridku tuh kemangan beru engan maghrib. Enggak, sampai kadang-kadang jam 12, jam 1. Cuman 2 jam setengah kadang-kadang. Acaranya cuman 2 jam, 2 jam, 3 jam. Bukan sampai pagi ya. Kadang paling sering jam 12. Mulai dari jam 10 sampai jam 12. Mulai dari jam 10 sampai setengah 1 kadang-kadang. Jam 10 sampai jam 1. Tapi nggak tahu malam ini sampai jam 12 kah atau jam setengah 1. Pokok tergantung live saya ya. Kadang-kadang live saya 2 jam setengah itulah baru selesai. 2 jam, 2 jam lebih. Lombok Timur, Lombok Timur. Lombok Timur. Bahagia, Mbak Nun. Rumah tangganya bergejolak. Sebelum pas dedere terkenal viral, pas menikah viral, makin terkenal. Terus retak cerai viral, lalu naik daun. Ya, benar, benar. Temu Karya, Temu Karya. Hari Kamis ya. Hai Inaya. Hai Inaya. Hari Kamis ya jadwalnya, Temu Karya Kedasan Duren. Lombok Timur, Lombok Timur. Tuh, Mentos gitu. Halo? Oh. Yes. Nggak ada sinyal. Dan bukannya bareh muna wayene ye, jerak nih, suruq nih, jerak itu. Ndeq, maksudku, ane muna suwean suruq nih tejerak media, jerak live segala macem. Muna ye, FYP sekeni-keni. Maraq tone rubin kalau mana. Pas leq tono leq timu, bukan tukang sawer sultan-sultane, stop live, stop video, stop segala macem. Soalnya girang sampai subuh ya, sampai jam 2. Dan mele video, takut video. Karena suwe-suwe suruqne sudah mentelah live ini. Saya joget tangan bajang-bajang, araq joget nih. Dengan mulai joget. Masih aman, Amaq? Mbe, anu, masih leq vila tono ndeq nerepot kan, ndeq kete? Ya repot. Mbe langga kan daraq, mbe tamaat. Mbe tamaat. Langga kan. Tuh. Warna bijang motor tutup itu. Nih pas bejangut lembe. Leq Gau Malang. Masa? Wah, wah postingnya tuh ndeqman. Mun kurang view-ne jenis hapus dia. Iya, netep ya. Iya. Nih. Nih tuh sebelah nih. Nih tuh nih. Nih tuh nih. Cantik ya, cantik nih tuh Soimah. Tuh Soimah nih. Tuh Mas Andi, Soimah. Mbak Imahnya tuh Mas Andi. Saya sepilin Mbak Imah ya. Wah, badaq beruge, langan oneq, langan rukin ke, wah. Wah, teko, wah, komen atau bedait lah. Masuk wah, badaq beru langan rukin ke. Sing raos langsung masuk wah. Hah? Terbaru-baru nih. Gelora eno kena. Kancung Samsul Hadi no atau Kancung satu Gelora Channel angkaq ya nyalin. Pire kali ne nyalin, wah. Pire kali ne nyalin ngarane. Nih, nih, kebaya merah nih. Mentos, terima kasih ya udah nonton dari tadi. Teman-teman saya yang udah nonton dari tadi, teman-temannya Mas Sandi, Mentos, dan teman-teman yang lain, saya ucapkan terima kasih banyak ya. Tetap tongkrongin, tetap semangat. Maaf kalau ada salah-salah kata, maksudnya jadi host ini apa adanya ya. Maksud kalau saya banyak omong, maaf. Jadi host. Kalau gambarnya kurang bagus juga. Yang penting terhibur ya. Terima kasih. Semoga terhibur teman-teman. Nih udah. Bawa atas langan kepeng nih. Umi Kulsum, hai, hai. Tetap saya zoom ya, Mentos. Saya sepilin yang baju merah, Mbak Mahnunnya. Mau saya zoomin dikit, tapi entar walaupun pecah gambarnya. Tuh, disawer, sawer, sawer. Lagi udah banyak tuh. Tahu nggak kemarin teman-teman, berapa minggu yang lalu mereka berdua nih dapat saweran hampir belasan juta. Cuman 2 jam setengah. Sekedar informasi, sekedar informasi teman-teman penari yang dua ini, Soimah sama, oh enggak, Mahnun sama Sumarni dapat belasan juta. Berapa minggu yang lalu dia dapat saweran. Mudah-mudahan banyak dia dapat jutaan malam ini juga. Oh, jangan di-zoom ya. Ah, maaf, maaf, Mentos, maaf. Halo. Halo Ardibas. Selamat bergabung. Selamat datang, selamat menonton, semoga terhibur. Salam kenal dari saya, anak Lombok Timur. Maaf, Mentos, maaf. Mas Andi. Nggak mau di-zoom pacarnya katanya Mas Andi tuh, Mentos. Oh ya, kalian bertengkar aja dah di live ini. Mentos sama Mas Andi, kalian bertengkar dan berteman. Berdebat. Semoga terhibur pokoknya ya malam ini. Kalau nggak ada kerjaan, nonton bejanggeran di Lombok Timur. Oh, Zoom, nah tuh. Wahyudi mau di-Zoom katanya tuh, Mentos. Izin, minta izin dulu di Mentos, di-Zoom ndak? Mau di-Zoom nggak ini, anu, izin ke Mentos dulu. Zoom, Zoom. Nanti kita Zoom ya kalau Mentosnya ngasih tuh. Kalian lucu banget, sumpah. Mentos sama Mas Andi dan teman-teman yang lain. Kasihan Wahyudi, kita Zoom ya. Mau yang mana tamu maunya di-Zoom, tapi ini Wahyudi? Yang baju merah, baju coklat, atau yang kerudung? Soalnya mereka bertiga penari nih. Yang mana maunya di-Zoom, Wahyudi? Cuma hiburan, boleh Zoom aja. Oke, Umi Kulsum siap. Zoom dikit ya. Tapi mudahan nggak pecah gambarnya. Tuh. Iya. Wahyudi sawer dulu tuh, bilang Mentos. Sawer dulu. Bukannya gitu, Mentos, bukannya gitu. Tuh, Mbak, nih pacarnya Mas Andi nih. Yang Mbak Soimah nih. Ini pacarnya Mas Andi, ini pacarnya siapa nih? Sumarni. Nggak apa-apa, Wahyudi, yang penting terhibur aja. Anggap live di sini untuk ajang cari teman, cari teman, semoga terhibur. Yang penting senang, yang penting nonton. Mas Andi lucu, Mas Andi lucu. Tuh, salam kenal bilang Mentos tuh, Wahyudi. Tuh, bertambah temannya tuh. Mas Andi, Bang Mentos, Bang Wahyudi, dan siapa-siapa tadi tuh, Umi Kulsum, Murtini, dan teman-teman yang dari sebelum-sebelumnya, banyak banget teman-temannya Mas Andi juga. Nah, berdamailah kalian untuk memperebutkan janda-janda di Lombok. Semoga kalian tetap berdamai, akur untuk memperebutkan janda-janda di Lombok. Para penari gendang beleq, para jangger. Menghayal, Mentos, menghayal. Lemaq tenganjeng sekali juluq. Tabe ah. Janda kaya. Nih nganggur dua nih, nganggur dua. Mbak Sumarni sama Mbak Soimah. Pemegang duit sama penari. Ayo disawer dua orang ini nih. Dia nganggur dua nih. Emang bener, dia emang manis senyumnya Mbak Mahnun alias Mama Anissa. Siap, Umi Kulsum, mantap, mantap, Umi Kulsum. Tuh, kasih tahu teman-teman. Gula Jawa, gula Lombok, gula Jawa sama gula Jawa. Ayang Nisa host. Nah, kita mau, nah, kita deketin Mbak Mahnun ya. Kita deketin Mbak Mahnun. Mbak Mahnun, sanu juluq. Turun langsung mantu 87. Malem dengan lasing. Oh. Ya Allah. Dia kan anu, TK ya. Pak Saparwadi, ayo Adi, tangannya mana Saparwadi? Mantap, mantap. Dia pilu ya, yang penting. Ke langsung kok. Terus 100 tayak ke. Turun aku baru mulai 500, mantu baru 500, 1000. Kok langsung. YouTube ya. Ya, YouTube, mulai YouTube dan ngelai. Oh, ilo, aku paling bagus mun bejanggeran mun aku YouTube je. Walaupun Arman ke sambil de bekece. Sambil de bekece. Ilo, aku angkat komen sambil mele neget. Sambil de balas komennya. Sambil de balas komennya. Sambil Soal ndeq mangan, kupi siq mangan. Kupi ngebab. Masuk ngebab no. Anu. Mangku anu nih, kayak burung apa, ikat kepala sapuqne mangku bagus. Kayak burung angsa. Emang putih. 100. Hari Kamis ada yang komen besok Temu Karya hari Kamis di Dasan Duren, bener? Soalnya araq beru nih sok tahu, oh, sok tahu saya bilang. Ini ada komennya. Bang, soalnya ah, bukan ke aku nggak netep, guys. Oh iya, iya, bener. Tadi ada dia tahu jadwalnya. Dia kirain ada soalnya banyak teman-teman yang lain kan. Nah, jadinya nggak, Temu Karya itu nggak susah jadinya kan. Kalau diajak, aku ikut, gitu. Soalnya jogetnya ada empat. Nah, bener, sekarang makin banyak. Aku ikut lagi, tetep lagi lima. Variasi betul, udah boleh. Aduh, Mak. Cupak. Ah, cupak noh. Kau nasa. Ah, gerantang, gerantang, gerantang sekali, gerantang. Cupak gerantang. Terima kasih, Mas Andi. Saya nggak bisa ini, yang penting lihat wajah dia. Ini Mbak Sumarni lagi makan tuh. Saya lagi makan. Tuh, Mbak, dia lagi makan burger katanya. Ini Mbak Soimah juga dicariin tadi tuh sama temen-temennya, fans-fansnya dari yang dari Jawa. Lagi sibuk. Tuh liatin burgernya Mbak Sumarni. Dia makan burger, guys. Burger atau pizza? Andalan jamaq meni. Andalan meni betai. 133. Bukan tarian Bali, Lombok, Lombok, Lombok. Bukan Bali, tapi Lombok. Mbe Angga? Ah? Kan dia deketin. Oh. Lombok, Lombok nih, bukan Bali, Lombok. Kita pindah dulu, nanti kalau dia berhenti nari, istirahat, kita samperin lagi ya, teman-teman. Biar bertatapan langsung di live-nya sama para penarinya. Ah, ya, mirip lah. Mirip tapi beda. Sepintas mirip. Nanti kita bertatapan lagi ya sama Mbak Mahnunnya atau Mama Anissa kalau dia istirahat nari. Mentos. Terima kasih, Mentos. Anda lucu dan menyenangkan. Terima kasih. Host wajib tanggung jawab kalau sampai aku nggak bisa tidur. Ima, jangan lu. Bang Mentos kayaknya tertarik ya nih sama janda-janda di Lombok. Eh? Tari jangger, tari jangger. Tari jangger. Tari Sasak Lombok, tarian tradisional Sasak Lombok, tari jangger, tari bejanggeran, joget bejanggeran. Bebeb Nisa. Ya, nama anaknya Anisa. Sekarang nama aslinya Mahnun, nama aslinya Mahnun. Tapi sekarang dia lagi viral, naik daun di Lombok. Imah ini, anunya apa namanya? Dia soalnya nama anak pertamanya Anisa, cuman satu. Dia disebut Mama Anisa, Mama Anisa. Hai. 22 turun. Aku sempat anu para luwih mantu, bro. 200 lebih. Bang, coba tanya janggernya soal tadi ada yang bilang mencret. Siapa yang mencret maksudnya? Bang, coba tanya janggernya soalnya tadi ada yang bilang mencret. Siapa mencret? Bukan mencret. Maksudnya penarinya, janggernya bukan. Dia bukan ke toilet. Dia tadi pas nari tiga gending, tiga lagu, dia perbaiki selendangnya, kedodoran, dia copot. Rahayu, rahayu, rahayu. Umi Kulsum, rahayu, Umi Kulsum. 100 itu. Ini udah sampai 300, bro, dia 200 lebih entah nih. Turun-turun aku 100. 100 jengkel. Dusun Peloman, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela, Lombok Timur. Terima kasih. Ridho Yazid. Oke, siap Ridho Yazid. Jangger Sumarni sama Mahnun. Sama-sama Jangger Lombok Timur, tiga-tiganya. Tiga-tiganya Jangger Lombok Timur. Ini namanya Soimah, Mahnun, Sumarni. Oke, Ridho Yazid. Siap, siap. Terima kasih Umi Kulsum, terima kasih. Sama-sama. Tuh, ntar dijemput ya. Ntar kalau dia berhenti istirahat, nanti kita kasih para penarinya bertatapan lagi kayak tadi tuh. Dia bentar, biar dia langsung baca komen. Tapi Mbak Mahnun ndak pernah, ndak senang baca komen dia, biar yang penting dia ngomong aja. 117. Ntar dijemput pakai odong-odong. Mas Andi, Mas Andi, tetap semangat, Mas Andi, tetap semangat. Bunganjang sekediq doang, tapi ah, tapi ada sekolah gambar, lelah aku ngangkat imengku. Oh. Terima kasih Andi Pranata RUSD. Siap, siap, siap. Dilaksanakan. Salam lestari. Andi Pranata RSUD. Ridho Yazid. Terima kasih Andi Pranata ya. Siap, dilaksanakan. Salam lestari. Semoga terhibur. Jegeq penari ya, jegeq itu maksudnya bagus atau cantik? Cantik ya. Ridho Yazid, siap. Tetap semangat teman-teman. Tidur, tidur Razid. Ridho, Ridho tidur. Oh, cantik ya. Ikan lokal. Terima kasih ikan lokal akuarium. Soalnya bukan orang Lombok, bukan Bali nih, tapi Lombok. Makanya saya tanya tadi jegeq, jegeq itu apa jegeq? Bukan Bali nih, bukan Bali tapi Lombok. Tulen asli Bali, asli Lombok. Sumarni, ini namanya Sumarni nih. Namanya Sumarni, namanya Sumarni. Suleng anak. Oh, mirip ya sih. Kalau bahasa halus, bahasa halusnya mirip dia. Mele bedoro kanyan. Bapak. Mele bedoro kai. Dula, dula, dula. Marah. Demen. Mulai acara ni. Tuh, siap Mas Andi. Saq karepmu lah Mas Andi, saq karepmu. Saq karep kowe, saq karep kowe. Saq karep sampean lah Mas Andi, saq karep sampean. Karena petukeran. Tuh. Tuh apa bilang Mentos tuh Mas Andi. Bertengkarlah kalian untuk berdamai. Berdebat, berdebat, bertengkar untuk damai. Terserah kalianlah, Mas Andi dan Mentos. Sebelum janur kuning melengkung. Janurnya udah melengkung tadi kena. Tuh apa bilang Mas Andi tuh? Mentos apa bilang Mas Andi tuh? Waduh, banyak banget sawerannya malam ini kayaknya lagi. Ndak kalah sama yang satu minggu yang lalunya kayaknya. Mudahan dapat berapa juta ini malam ini mereka berdua nih. Ntar kita lihat ya berapa juta dia dapat. Ntar kita tanyain Mbak Imahnya aja ya. Ntar kita tanya langsung ke Mbak Imahnya. Wek, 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 WK, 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 WK. Ya, mudahan banyak banget dia dapat malam ini seperti seminggu yang lalu dia dapat belasan juta. Seminggu yang lalu mereka dapat belasan juta dibagi dua. Mudahan malam ini berapa juta ya, ntar kita hitung ya. Ya, bos sapi turun gunung. Bos sawit belum. Bos sawit, bos batu bara, bos mas, bos apa juga. Pokoknya pengusaha lah ya. Pengusaha tajir melintir. Sama Mas Andi, saya juga kuli. Terus sama Ar yo. Sama-sama kita kuli di dunia ini. Pejuang buruh, pejuang kuli. Sama-sama kuli, sama-sama buruh ya. Nanti Mentos ngomong, nanti saya deket, ntar kalau dia istirahat nanti kita hadapkan kameranya ke Mbak Mahnunnya, Ayang Mama Anisanya ya. Enggak setiap malam. Enggak setiap malam. Kadang-kadang seminggu sekali, 1 minggu sekali, kadang-kadang sebulan sekali. Enggak tentu sih. Enggak setiap malam. Tergantung kalau ada orang yang nikah. Tergantung kalau ada orang nikah di kampung itu sendiri, di desa itu sendiri. Tergantung ada orang yang nikah lah ya. Atau ada yang anak yang dikhitan atau yang disunat. Tergantung, tergantung. Tergantung mereka juga bikin acara beginian sih. Walaupun banyak yang nikah setiap hari. Banyak yang nikah setiap hari, tapi belum tentu dia sewa acara beginian malam-malamnya. Setiap hari banyak yang nikah di Lombok, di Lombok Timur, Lombok Tengah, Lombok Utara, Lombok Barat. Tapi belum tentu dia nyewa acara beginian untuk malamnya. Sekadar pesta pernikahan, musik grup ini datang ke pesta pernikahannya, sama acara sorenya nyongkolan, namanya kan kayak pawai karnaval. Kedua pengantin diarak kayak bikin kayak raja sehari lah ya. Dendeq bani-bani leq atas doang turun tanene. Masih lu yang bawa nih. Dah, ada gue senang-senang daripada si Ya beda lah kan, di Kalimantan Selatan beda. Beda kalau di Kalimantan Selatan. Dia lagi sibuk ngitung duit. Tunggu sebentar ya. Dia lagi, tuh. Dia jawab sendiri nanti. Tuh ditanyain yang paling tinggi. Jawab, Mas, dia udah punya cowok belum tuh? Yang paling terakhir. Jawab sendiri coba. Udah, udah, udah. Nah, udah. Udah bilangnya Mas Andi. Kasihan. Udah bilangnya dah. Yang penting lihat uangnya. Tuh diliatin uangnya sama Mbak Ima tadi, Mas Andi apa bilangnya? Mati, guys. Tuh, banyak yang akan ngebully. Tetap semangat Mas Andi, tetap semangat. Ntar diolok-olok pasti sama Mentos nih. Sandi, kasihan lu, bro. Sandi nangis. Kalian bertengkarlah di live ini berdua. Kalian saling olok-olok lah, saya nggak ikut campur ya. Mas Sandi, tetap semangat Mas Sandi, Mentos. Harapan dan duka. Jangan gantung diri. Dijawab sendiri tadi sama Mbak Ima. Tapi kan belum, sebelum janur kuning melengkung tadi kan, Mas Sandi. Mbak, anu, Bang Mentos. Tetap semangat pokoknya. Tetap semangat Mas Sandi, tetap semangat sebelum janur kuning melengkung. Gantung kambing. Nasib muna. Hey. Ye, berondong. Ye. Cintaku kandas di Peloman, jurit. Berondong, guys. Sama-sama manis. Terima kasih, Andi Pranata. Terima kasih ya, terima kasih banyak. Terima kasih. Waalaikumsalam, waalaikumsalam, Andi Pranata RSUD. Nanti tungguin ya acara-acara begini lagi. Sehat selalu, sukses selalu, jaya terus. Salam lestari budaya suku Sasak Lombok. Selamat tidur, Andi Pranata. Tuh, masih diolok-olok itu Mas Andi tuh, Mentos. Emang kurang ajar tuh, Bang Mentos kurang ajar, Mas Andi. Ayo tetap semangat, Mas Andi. Tetap semangat dijawabnya, Mas Andi, tetap semangat. Mama Anissa perlu dikorek juga. Tuh, saya liatin pantatnya tuh. Tuh. Nah, saya zoom. Nah, tuh, tuh, Kak. Hiburan malam. Nih, dikorek-korek tuh. Body, aduhai, body, bodinya. Body. Semar mesem. Emang kurang ajar, emang kurang ajar Bang Mentos nih. Kurang ajar, kurang ajar teman kita yang satu nih. Mas Andi emang kurang ajar teman kita Bang Mentos. Host jangan nakal. Siap, Bang Mentos, siap. Ampun, ampun, siap. Siap. Kalau saya kan, saya kenal penari janggernya se-Lombok semuanya. Semuanya saya kenal. Ibaratnya bukan mucikari. Sahabat, saya kan sahabatnya semua jangger di Lombok. Sahabat penari. Tetap semangat, Bang Mentos, Mas Andi. Jaran kepang. Itu pelet anu ya. Itu Semar Mesem ya. Jaran kepang itu Semar Mesem ya. Tuh, apa bilang Mas Andi tuh? Mentos. Nanti Mas Andi sama Bang Mentos ntar kita lihat komentar dijawab ya sama Mbak Imahnya, sama Mbak Mahnunya. Ntar kita coba tanya lagi ya kepastian yang kedua atau jawaban yang kedua ntar ya. Kalau dia habis nari, pas istirahat, nanti kita hadapkan kameranya ke Mbak Imah lagi. Sudah ditolak bawa berkah. Mantap, mantap Mas Andi, mantap. Tetap semangat. Oke ini. Oke. Anu, dia dulu. Dia nih sede riasan deh coba. Dia ke kadu rias. Oh, masuk sapu. Lagu terakhir. Oh, lagu terakhir. Lagu pop, pop atau rock? Sampai mana? Uli, yang penting kata. Bulan mai semamendeng. Ndeq milan main adik. Dia lagi sibuk tuh. Nenek. Perhatian, timpa epen gawe, beng tekupi. Wah. Nih, Mama Anissa mele ngupi. Nah. Janger. Tuh. Nah, oke, ada 20 lah. Halo. Oh, barang tekanggo mulai bejulu. Bagus sekali dah. Kanggo tejulu ngembun. Ini bagus juga lagu yang ini. Ini Nabila JKT, mantan JKT48 ya kan? Mirip. Mereka orang-orang Jawa Jakarta ini. Buka berarti. Mama Nisa mirip ex JKT48 Nabila ya. Ule dagangan. Kok iya? Yang penting masih kepeng, masih Kita pasti bertemu. Pada serbe kepeng apa? Lombok Timur dah nih, Lombok Timur dah. Mereka bertiga. Eh, Bapak, piran serbe kepeng dah ketengkah. Eh, masih sulat ya? Kita ngopi sih juga. Iya, dia ngopi dulu nih, walaupun dia cewek tapi emang suka ngopi karena dia sakit kepalanya. Kalau nggak ngopi itu nggak nikmat. Iya. Walaupun saya cewek, pengupian sakit kotak dia ngopi. Mama Anissa katanya mau ngopi karena udah sakit kepala, pusing. Malam dua kali, kecil telu kali. Nah, tuh dengar tuh. Mama Anissa ngopinya tiga kali ya jadinya. Oh, lima kali. Tuh, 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 tuh. Waduh, ini di luar dugaan banget ini. Dia ngopinya lima kali, guys. 113, 94. Taek, taek. Yo, bro. Mbe anggap po, sama kan dia ketik. Mbe anggap dia ketik. Aku ingatku kelam nu leq Batu Santiq begero jaman mar sampi jaman tan. Ingat. Ndeq, ingat deh ya ndeq. Begero jaman mar sampi. Mar banteng jaman. Awas. Nih kopinya guys sudah jadi ready tuh. Para grup, para pemusiknya mau ngopi dulu sama penari-penarinya dulu ya. Mana yang tuh? Mau dibikin, mau pada ngopi dulu para grup musiknya sama penarinya. Para personil gendang beleqnya mau ngopi dulu sama penarinya. Ini Mama Anisanya katanya lima kali sehari ngopinya. Pak Sumarni. Oh, dia lagi. Udah berapa juta udah nih? Udah berapa juta mungkin dapatnya nih? Oh, baru dapat 2 juta lebih. Baru dapat 2 juta lebih, baru dapat 2 juta lebih. Mudahan. Baru dapat 2 juta lebih, guys. Mama Nisa mengopi dulu yang keenam kalinya. Kalau di Jurit dia ngopi yang keenam. Gak tahu mungkin di rumahnya udah lima kali mungkin. Udah bubar, anu, nggak tahu, istirahat dulu, istirahat dulu. Kan anu, kupindah bareng jongkor bareng betul ini. Tuh, tuh, kasih lihat penontonnya banyak nih. Kopinya diangkat dulu, Besti. Ya, angkat kopinya dulu, Besti. Ah, dia lagi sibuk, anu dulu, dulu. Dia lagi sibuk lihat HP-nya dulu, guys. Biar para ini yang penontonnya dia tahu dia senang ngopi juga. Angkat kopinya tuh, tuh beneran tuh, gak tuh udah puas banget tuh. Waduh. Kopi hitam Lombok, kopi hitam Lombok, kopi hitam Lombok. Oh, ntar. Dia nggak pernah mau baca komen dia, Mas Andi. Tuh ditanya terakhir, mereka penasaran banget nih yang terakhir udah punya cowok belum? Oh ya. Nah, ndak punya pacar, katanya nggak punya cowok, nggak punya gebetan. Tuh, tuh Mas Andi, maaf ya saya nggak baca komen-komen kalian teman-teman, soalnya saya hadapkan kameranya ke dia ini, ke fokus ke modelnya langsung. Katanya nggak ada cowoknya, Mama Anissa nggak ada cowoknya. Nah. Met ngendas ke, tapi Ayo. Mas Sandi, saya nggak bisa lihat komen-komen kalian, pokoknya kalian lihat deh. Mbak Ima, nih Mbak Imanya Mas Sandi. Mbak Ima, say hi dulu, say hi. Halo. Tuh, tuh mau diliatin uangnya dulu, teman-teman. Inaq Jangger. Nah, Inaq Jangger. Nah, kena tekan. 200. Tadi. Oke. Nenda kopine nih. Ngopi amaq ya? Yo ya repot jamaq tule pedem kena wah Rian. Oh, jadi ketik dia milik. Tahu nih aku ya repot kena dia. Ini betul kopi nih. Diulaq rekeng pona. Sebenarnya dah kena satu satak, dah kena telan di bebe aku ngono pas nukeran dende anu. Ada sangkurang. Ya Allah, lihat, dia ngopi guys, Mama Anissa ngopi. Itu tuh. Iya, iya, kelebihan bro. Manisan. Bawa lagi, Bos. Rokok, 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 kaget aku. Ini bau manjaran. Mbak Imahnya lagi sibuk ngitung duit karena dia jadi bandar, jadi inan jangger kalau bahasa. Perlu gantengnya duit yang dicari. Ingetku angkat nih leq Batu Santiak ini. Jengke ilaq. Weh, kelem ini ilaq dua pasangan ini kelem ini ingetku nih. Jengke langsung kecut jamaq dengan sine tuh maat. Awas oh. Padahal ndak ada hati kesan. Ya, dah kayak tuh anu ndak kan dia kena. Kok, kok. Sambil dia buka. Coba nah di, iya jawab langsung tamat. Jawab tuh apa pertanyaannya? Status. Oh, bukan status. Keturunan atau status? Coba dijawab tuh siapa yang mana maksudnya, yang mana? Tuh udah, wah beleq suaranya pasnya jawab ya. Dengarnya aku emang dia sibuk. Dengarnya teman. Aku jadi no comment aku. No comment. Jawab ini masalah. Nah. Angkel paman. Penjahat. Wajah saya itu nampak penjahat, tapi hatinya paling baik di dunia ini. Maaf, Mas Sandi dan teman-teman, saya nggak bisa lihat komen-komennya ya. Oh iya, penyerutnya suara kopinya Mbak Nun tuh, Mama Nisa. Ah, iya, keblecut. Para dengan di speaker sama kan. Puas. Sambil ada bekerja kita. Kumbe pire, turun 74. Wah, ngantuk bener. Aku fans setia leq jauh-jauh nih lu nih. Guys. Ke 112 langsung emang. Dari ke semen-semen ndaq leq bawaq gunung, semen ndaq leq atas gunung itu kita postingannya. Demen gak dia muncak nih. Ada beleq tenaga kan. Ada kuat fisik. Sampai pagi loh. Piran beli iPhone 16? Dia 16. Angka piran masuk ke jemaq de beli kan? Batur rubin beli 20. 26. Bintang. Zero, zero. Bintang zero. Kok, kok. Milihne bintang zero, nah, tomat. Iya. Pokok Jurit dan sekitarnya terus khususnya Peloman. Jempol tiga jempol, 10 jempol, pokok selapan jempol. Ndi, ndi Amanggeran ndi. Jat, ya para kule, ama Reman. Itu banding kita rokok. Tetap semangat Mas Sandi, saya nggak bisa baca komennya dulu ya. Sebelum mereka nari, lihat-lihat dulu lah. Maaf Mas Sandi dan teman-teman, saya nggak bisa baca komennya dulu. Saya soalnya, saya puter balik kameranya, saya puter balik kameranya. Di Jurit, Jurit, Peloman, Peloman Jurit. Kita berdiri lagi ya. Mereka udah mulai nari nih. Kita pindah posisi. Oke, kita pindah, mereka udah nari ya. Maaf teman-teman, tadi saya nggak bisa baca komen semuanya ya, Mas Sandi, Mentos, dan teman-teman. Mas Sandi dan Bang Mentos, maaf saya nggak bisa baca komen-komennya tadi. Saya fokus mereka yang liatin mereka duduk, ngopi, hitung uang. Kena tunjang penari. Siap, Bang Mentos, Mas Sandi. Dia cuman, Mbak Mama Anissa cuman, Mama Anissa tadi cuman jawab statusnya doang. Dia nggak mau baca komen-komen yang lain. Agak malesan dia. Tapi baik sih, tetap baik sama dia. Senyum. Dia cuman jawab statusnya doang tadi. Nah, tuh. Tuh. Mas Sandi ngajak Bang Mentos tuh ke Lombok, ayo. Lihat, naik ke Gunung Rinjani, ke Kuta Mandalika, ke sirkuit Mandalika, ke Gili Trawangan. Lihat gendang beleq, lihat bejanggeran, lihat penarinya nih, ketemu. Wonderful Lombok, wonderful Lombok. Wonderful Lombok. Ketemu pante-pante, bule-bule, sirkuit MotoGP, gendang beleq, bejanggeran, acara perisian. Ke Sangkal Peteng. Ya, ya, Gunung Rinjani. Ini kita sekarang lagi di bawah Gunung Rinjani nih, deket banget. Makanya jaringannya kadang-kadang lemot, sinyal kurang. Soalnya saya di desanya dekat Gunung Rinjani. Tapi para penari-penari di Lombok, penari atau jangger gendang beleq ini dia keliling Lombok sih. Kadang-kadang rumahnya di beda kecamatan, rumahnya beda kecamatan, beda kabupaten, kadang-kadang rumahnya, tapi dia main ke Lombok Timur, Lombok Utara, Lombok Barat. Dingin banget, dingin, sumpah. Sekarang di Lombok lagi musim panas sama musim dingin. Nggak tahu kalau di Lombok lain, maksudnya di Lombok Tengah bagian selatan, di Lombok Barat, Mataram. Tapi kalau di Lombok Timur, bagian utara sama Lombok Utara, lagi musim panas sama musim dingin. Terima kasih, Mentos. Setuju, setuju, setuju. Ini kopi, kopi, kopi. Kopi hitam, kopi hitam. Kopi hitam ditemani para penari. Ayo ngopi-ngopi, kopi hitam ditemani para jangger penari acara bejanggeran. Kopi hitam, kopi hitam. Ya, sambil ngerokok nih. Saya belum ngerokok dari tadi nih, belum bisa. Nanti kena asap rokok nanti. Mudah-mudahan tetap sehat akun saya, Mas Andi, ya. Akun channel YouTube saya mudah-mudahan tetap sehat, tetap bagus, makin berkembang, makin maju ya, makin disukai sama teman-teman, walaupun masih banyak kekurangan akun saya, saya sebagai hostnya. Semoga tetap disukai, diminati, makin berkembang, walaupun banyak banget kekurangannya masih. Udah, kalau monetnya udah 2-3 tahun yang lalu, udah dapat gaji. Udah berapa kali dapat gaji? Ndak, maksudnya makin dikenal. Kalau Monetnya udah 2 tahun yang lalu. Facebook aku yang belum monet, baru berapa bulan. Saya ganti ke FB Pro, baru 4 bulan yang lalu saya ganti ke FB Pro. Kalau Facebooknya udah hampir belasan tahun. Facebookku yang belum monet. Soalnya baru 4 bulan. Terima kasih Bang Mentos, terima kasih Bang Mentos. Sama-sama ya. Sehat selalu, sukses selalu, jaya terus, tetap semangat. Lombok Timur bagian B, Desa Jurit. Taoq de aran Desa Jurit, taoq side aran Desa Jurit. Sebelah utara, timur, utaranya Masbagik, utaranya Masbagik. Ridho Yazid. Saya malu Ridho Yazid. Saya ndak pernah spill wajah sendiri, malu, malu. Maaf ya, malu. Lihat di foto profil YouTube saya aja lah, atau di Facebook saya. Nama Facebook saya kan sama YouTube saya. Lihat itu udah di sana wajah-wajah saya. Saya malu ndak pernah foto sendiri, foto sendiri. Bener. Bener, Bang Mentos, maaf ya. Malu. Sumpah bener malu, nggak malu, emang malu lah. Emang nggak ada alasan malu. Bukannya gimana-gimana, tapi emang nggak pede kayaknya, nggak pede, nggak pede. Masih perawan. Kalau masih perawannya no comment ya. Bilang iya juga enggak, tidak bilang iya atau tidak juga enggak ya. Bilang yang Tuh, tos, tos sama Mbak. Gendang beleq. Dia lelah, dia lelah, dia lelah. Suling, suling, suling. Burung. Aduh, Lina. Lina, Lina. Rabu, Rabu, sadar, Rabu, Rabu. Rabu, Rabu. Ah, lueq wah jutaan, jutaan wah. Rabu juga sekali. Wah. HP Samsung, Samsung. Oke, Mak, Bang Mentos, siap. Terima kasih, Ridho. Terima kasih. Tuh diajak sama Mas Andi tuh, Bang Mentos. Oh, nggak berani naik pesawat. Waalaikumsalam. Desa Jurit, Desa Jurit. Dusun Peloman, Desa Jurit. Oke, nanti ya. Ntar disalamin, ntar disalamin. Siap, siap, siap. Siap, Mas Andi, Bang Mentos. Siap, Herman Adi. Ntar dia yang baca komennya. Ntar Herman Hadi dia yang baca komennya ntar. Tetap nongkrong ya. Ntar biar Mbak Sumarninya yang baca komennya ntar. Tunggu dulu ya, tunggu dia selesai nari dulu. Oke, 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 oke. Prabu, Prabu Pengenjek. Pengenjek. Oh, sekarang dulu. Sebentar dulu. Sebentar dulu, Herman, aduh. Kita panggil. Dia pergi ke toilet kayaknya. Dia pergi ke toilet, dia pergi ke toilet. Mbak Sumarninya pergi ke toilet sebentar. Mas Andi, Mas Andi, mana Mas Andi? Bang Mentos, Bang Mentos. Sabar, Mas Bro. Apa bilang Mas Andi itu Herman Jayadi? Herman Suryadi. Pokoknya Amerah jangan diganggu. Ada mepet kayaknya. Nyeleq air. Dia demen bejoraq. Ais. Mule ya demen. Mule itu. Ini tontak kena nih. Ini tak tanah apa? Ini dia main gini tak nyawe. Oh, katanya udah bubar. Udah selesai katanya nih. Teman-teman Mas Andi, Mas Andi, Mas Andi, Mas Andi, Bang Mentos. Katanya acaranya udah selesai nih. Katanya udah tutup, acaranya mau tutup katanya nih. Udah jam mau, oh, udah 12.30. Katanya bubar. Kata Mas Andi, Bang Mentos dan teman-temannya, acaranya udah selesai nih. Acaranya udah selesai. Tuh, anu nih, Mbak Sumarni dicari ini sama Herman Suryadi dari Sambelia. Herman Suryadi dari Sambelia dicariin. Apa kabar? Tuh, temen. Oh, no. Oke, gacor. Yang penting Tadi saya bilang kena habis nih duit. Sama anu nih. Tutup saja itu. Apa sakit deh? Tuh, Herman Suryadi tuh udah. Udah kan? Maaf. Sorry, bosku. Jangan ada emosi, Amasan. Dia ada emosi. Emang deterjen kayak gitu. Tuh. Tuh sekali lagi Herman Suryadi tuh. Si suruh betelah. Aku. Wah, anu, masih tenyawer, masih. Oh, masih dengan jago. Boleh, bos. Acara udah selesai. Acara udah selesai. Teman-teman Mas Andi, Bang Mentos dan teman-temannya, Herman Suryadi dan teman-temannya lain. Acara udah selesai. Acara udah selesai. Gacor nih. Oh, itu kedi-kedi kan. Kan ini serba zaman gacor. Acara udah selesai, Bang Sandi, Bang Mentos. Maaf ya, semoga terhibur dari tadi ya, teman-teman. Dan ibu ya, ibu anu nih. Jadi aku selalu aku berek, apa ini? Yang ge. Leplok, kok kata. Murian kok kamu masak, apa setan? Oh. Sugul payu. Nyong, leplok. Eh, parakku tenggelam. Eh, parakku tenggelam, kada bro traktor. Mbe ya, mbe ya, malik. Sofian. Hah? Nih, nih, nih. Batu Bestinder, oh, lai sang TTM adikku. Tuh, Herman Suryadi dicariin lagi tuh. Herman Suryadi. Oh, pantesan. Herman Suryadi tuh dicariin. Berhadapan langsung sama Mbak Sumarninya. Ya, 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 sudah. Sawer, sawer. Kodeq kanin kah gemukan? Ini bagian meh. Herman Suryadi. Pokoknya. Apa masih mantu? Balas ya? Salam sehat buat semua. Weh. Terima kasih. Ini bagian cuma. Ndeq kemamber aku kepeng. Baik. Ayo, Pak. Kemana? Dekuman gacor. Saweran kita tak segacor kemarin. Iya. Wah, buka blokiran wah. Itu rezeki. Ah? TikToknya wah buka. Oh. Udah. Oh, nah, dengan du Eh, Rahmat Sulai. Tema aku gonceng kamu. Hah? Cile rumbi jemele tu gonceng kani jendik nang. Ayo teman-teman. Kita Mas Andi, Mas Andi, kita tutup aja ya. Besok di acara-acara berikutnya. Mas Andi, Bang Mentos, teman-teman yang lain. Tuh lagi. Lagi pada ngitung duit yang dapatnya malam ini sahurnya. Bye bye. Bang Mentos, Bang Mentos, terima kasih banyak ya dari tadi ya. Terima kasih banyak, terima kasih banyak saya ucapkan. Semoga terhibur ya. Mas Andi, tetap semangat Mas Andi. Ntar komunikasi lagi ya. Terima kasih Bang Mentos, terima kasih. Terima kasih. Pamit aja nggak apa-apa, istirahat. Tapi tidak segacor yang kemarin. Tapi jangan sabar. Syukur Tuh, karena dapat. Ini itu duit. Bukan daun. Bukan daun. Duit bukan daun. Itu duit bukan daun. Inaq Ganjar gacor. Masih banyak. Kalau umrah lah. Pira jot nih, Cak? Lamun lalo umrah lah, Tuan Ganjar. Karena jamnya juga terbatas sih. Ese? Ndo ndeq no ese oris. Rokok nggak apa-apa. KW telu negeri ini, KW dua. Agi makanya si mirip gacor itu, mirip gacor, segede-gede gacor. Paran de ese kan nanti. Ini deh ngilang-ngilang mama anak bagian tuh. Dek mana nggak dulu itu beli depan bagian. Ndeq no ese oris nene. Oris rokok KW. Nene ne. Nih kene. Lain jauh ke bedane. Tapi ya. Nih colok sautang ah, manggra colok nih. Rasa nih. Tuh sautang sama manggra. Iya kena ngerokok nih. Teman-teman penari lagi ngitung duit yang didapat, mungkin dibagi-bagi. KB. Weh. Weh. Kita tutup aja ya. Kita tutup aja mumpung si baterainya udah lemah juga. Emang full tadi 100%. Saya belum beli anu power bank ini. Hampir 3 jam ini ya kita live. Baterainya bagus ya, ini hampir 3 jam kita live. Tinggal berapa baterainya, tinggal belasan persen kayaknya baterainya. Tinggal 15% baterainya, 2 jam 48 menit. Mas Andi, Mas Andi, pamit dulu ya, Bang Mentos. Terima kasih banyak dan teman-teman yang lain, terima kasih banyak, terima kasih banyak. Saya pamit undur diri dulu ya. Terima kasih. Dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye teman-teman semuanya.